بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، الحمد لله، имам Тирмизидин الشمائل المحمدية, берекатлу ктаб, кӀелун давамарзава, яни Мугьаммад пайгъамбардикай, عليه الصلاة والسلام, гьадисар кӀелун давам ийизва. 216 лагьай гьадисдив агакьнава, пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, ксуникай я. Лугьузва Аль-Бара ибн Азиба, пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, ксудайла, эрчӀи капаш, эрчӀи хъуькъвен кӀаник кутуна, икӀ лугьудай: رب قني عذابك يوم تبعث عبادك. Эй зи Рабби, вуна зун азабдикай къутармиши, азабдикай хуьх, ви лукӀар къияматдин къуз сурукай къарагъар хъийидайла, яни ахиратда. Лугьузва Гьузайфади, пайгъамбарди, صلى الله عليه وآله وسلم, ксудайла ихьтин дуьа кӀелдай: اللهم باسمك أموت وأحيا. Я Аллагь, ви тӀварцӀелди рекьизва ва чан хквезва. Ва ахварай къарагъайла лугьудай тир: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, кьейидалай кьулухъ чал чан къагъай ва чун вири элкъвена гьадан патав хквезвайди Аллагьдин, яни. Бухари ва Муслиман гьадис я. Лугьузва муъминрин диде тир Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, гьар йифиз ксудайла капашар кьуна, яни дуьа ийизвай хьиз, уф гана, Къулгьу, Фалакь ва Нас сура кӀелна, кьилелай башламишна, чинлай башламишна, бедендилай алтаддай тир ва гьа икӀ пуд сефер текрардай тир. Алимри лугьузва, эвела уф гана кӀелуртӀани жеда, ва хъсан я, والله أعلم, Къулгьу кӀелна, яни Къулгьу, Фалакь, Нас кӀелна, уф гана, ахпа кьилелай ва бедендилай алтадун. Мад гьакӀа. Къулгьу, Фалакь, Нас кӀелна, уф гана, бедендилай алтадун, мадни гьакӀа Къулгьу, Фалакь, Нас кӀелна, уф гана. Ва риваятда, яни эвелан уф гун атанва ва ахирда гьикӀани жезва, гьакӀани жезва, والله أعلم. Лугьузва Анас ибн Малика, رضي الله عنه, пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, ксудайла ийидай дуьа тир: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. Лугьузва Абу Къатадади, пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, сеферда авайла, йифен кьиляй ксудайла, эрчӀи къвалав ксудай тир. Экуьнин капӀуниз мукьвал хьана ксудайла, кьуьнт яна, капашдал кьил эцигна ксудай тир, яни экуьнин капӀуниз ахвар кумукь тавурай лугьуз, ахварай аватдайвал. Яни гьадисда къалурзава хьи, ахварай аватдай себебар кьуна кӀанзава чна. Яни будильник я ва яки фад къарагъзавай инсандиз, яни зун кумукьназ хьуй ахварай, килиг зун ахварай авуди я ва гьакӀа. Ва амма Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلمдин ибадатдикай хабар кьуртӀа, лугьузва асгьабийри Мугъира бин Шуъба, Абу Гьурайра ва масабри, رضي الله عنهم, Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلمди акьван яргъи купӀар ийидай тир, кӀвачер тӀакӀвадайвал. Адаз асгьабийри лугьудай тир: Я Расулаллагь, Къуръанда чаз хабар атанва, ви хьайи гунагьар ва къвезвай гунагьарни гъил къачунва лагьана, вуна икьван зегьмет вучиз къачузва? Лагьайла лугьудай: أفلا أكون عبدا شكورا؟ Бес зун шукур ийизвай лукӀ жедачни? Яни Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, садазни гун тавур илим, Къуръан ва пайгъамбарвал ганва, яни и дережа ганва Аллагь Таалади, шукур ийизва гьа. Юкъуз фарз купӀар имам яз мискӀинда, суннаяр кӀвализ хъфейла ва йифизни сятралди кӀвачел акъвазна капӀдай тир, صلى الله عليه وسلم, ва начагъваз ва кӀвачел акъваз тахьайла ацукьна капӀдай тир. Ва гьакӀани сеферда авайла, йифен капӀар, суннаяр деведаллаз ийидай тир. Яни деве гьиник элкъвейтӀани фаркь авач гьа, суннаяр ийиз-ийиз фидай тир йифен капӀар, صلى الله عليه وسلم. Ва гьелбетда, фарз капӀ хьайила, акъвазарна, кьибледик элкъвена, эвечӀна чилел ийидай тир, صلى الله عليه وسلم. Муъминрин диде тир Аишадивай хабар кьур тир, رضي الله عنهما, Пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, йифен капӀуникай. Лугьудай, Пайгъамбар, صلى الله عليه وآله وسلم, йифен кьиляй, яни ишадилай кьулухъ ксудай тир. Ахпа къарагъна йифен капӀардай тир, экуьнин капӀуниз мукьвал хьайила витр хъийидай тир. Ва витрини яни кьвед авуна сад хъувун, ва яки пуд авуна эхирдай салам гун. Пара вахтара кьвед авуна салам гана, сад хъувуна салам гудай тир, صلى الله عليه وسلم. Гьам виридалай хъсан жуьре я. Витр авурдалай кьулухъ хизандив агатун герек хьайитӀа агатдай тир, ахпа азан ван атайла, жунуб яз хьайитӀа, беден чуьхвена, жунуб яз тушиз хьайитӀа, дастамаз къачуна, фад-фад мискӀиндиз фидай тир, صلى الله عليه وسلم. Лугьузва Абдуллагь ибн Аббас лугьудай сагьабади, Аллагь адалай рази хьурай, вич вичин хала тир Маймунатан кӀвале йиф авунай, яни Пайгъамбардин юлдашдин, عليه الصلاة والسلام, Пайгъамбарни аваз, صلى الله عليه وسلم, вични, яни Абдуллагь ибн Аббасни ва Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, са хъуьцуьгандал кьил эцигна ксанай лагьана. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, са пипӀел эцигнавай яргъи патахъ, вичи юкьвал кьил эцигна ксанвай лагьана. Йифен юкь хьайила ва яки гьадалай са кӀус вилик ва яки са кӀус гьадалай кьулухъ. Йифен юкь хьайила, къарагъна Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, хъсан дастамаз къачуна, капӀиз башламишна. Лугьузва Абдуллагь ибн Аббаса, вичини къарагъна дастамаз къачуна, Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, патавай акъвазна. Ва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, вичин кьил кьуна, ахпа эрчӀи яб кьуна юзурна лугьуда. Яни ахварай аватрай лагьана там. Ва яки Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام-диз ам гьакӀ пара кӀанзавай ишара тирни. Са риваятда, Бухаридин ва Муслиман риваят я, вич чапла пата акъвазнавай тир лагьана, вич кьуна кьулухъай къагъана, эрчӀи патаз къагъана. Яни имамни ва сад патавай акъвазваз хьайитӀа, ам эрчӀи пата акъвазвай шей я. Яни вуна тек капӀзаваз, атана са чин тийизвай аял, месела, чапла пата акъвазвуртӀа, гьа купӀуналлаз кьуна эрчӀи патаз къигъи жезва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, авур хьиз. Ва лугьузва Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, кьве ракат авунай, ахпа мад кьве ракат авунай, ахпа мад кьве ракат, ахпа мад кьве ракат, мад кьве ракат, мад кьве ракат. Яни 12 ракат хьана, ахпа са ракат хъувунай, صلى الله عليه وسلم. Ахпа Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, са кӀвалахди агалтнай, яни ксанай. АкӀ ксана хьи, хухдин ван къведайвал ва муаззинди азан ягъайла, къарагъна кьезил кьве ракат суннат авуна, экуьнин фарз капӀун вилик галай ва мискӀиндиз фена фарз капӀ имам яз авунай, صلى الله عليه وسلم. Алимри лугьузва, инал килиг гьадисда вуч лагьанай, ксана, хух яна, къарагъна, дастамаз къачун тавуна капӀнава. Яни хух яна лагьайла ван акъатнаватӀани, лагьай чӀал туш, амма дериндиз ахвариз фенва. Ва адаз, яни явашдаказ эвер гайитӀа ван къвезвайди. Ва яки, месела, гъиле, телефон гъиле аваз икӀна ахварал феназ хьуй, хна ван къвезва. Телефон аватун кумазни хабар жезва. Ва яки ваз ада гъиле авай телефон акъудиз кӀан хьайитӀа, гьасят кьазва, хабар жезва. Яни ам там дериндиз ахвариз фенвай туш, дастамазни чӀур хьанвай туш. Амма дериндиз ахвариз фейитӀа, гьелбетда, дастамаз чӀур жезвайди. Ва гьакӀни чаз гьадисра чизва, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وآله وسلم, лугьузва хьи, пайгъамбарар вилер ксайтӀани рикӀ ксузвай туш. Има пайгъамбаррин адет я Аллагьдин патай. Вилер ксайтӀани рикӀ ксузвай тушир. Хьун авунва, бязи вахтара инсан хьиз ксанва. Ахвар кумукьай са вахтни хьайиди Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام. Амма амай вахтар гьамиша рикӀ ксузвай туш, вилер ксузвайди Пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم. Ам пайгъамбарриз хас амал я, инсанриз, гьелбетда, рикӀни ксузвайди я. Яни ваз са чуьнкани хабар амукьзавай туш, туькъуьзвайди. Яни рикӀ ксузвай туш лагьайла, яни аягъ я, صلى الله عليه وسلم. Са сефер ихьтин кьиса хьанва, Пайгъамбар, صلى الله عليه وآله وسلم, ва адан асгьабияр рекье аваз, галатнаваз, гъазаватдай хквезвай тир Хайбардин. Экуьнин капӀ жез са тӀимил вахтар амаз, лап галатнаваз, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, ва асгьабияр ксудайвал хьана ва лагьана хьи Билалаз: вун ксумир, капӀунин вахт хьайила чун ахварай авайди я. Билални, رضي الله عنه, инсан я, са кьадар йифен капӀар авуна, акъвазна, акъвазна, ахпа им ацукьна. И деведин пурариз агалтна, ацукьай чкадал ахварал фена. Рагъ акъатна, чими хьана. Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, эвел ахварай аватна. Лагьана хьи: я Билал, вуни ксана хьи? Я вун вучиз ксана лагьайла, я Расулаллагь, зун ахварал фена лагьана, гьа вун хьиз, صلى الله عليه وسلم. Ахпа азан гана, вилик галай суннат авуна, икъама авуна ва жамаат капӀ авуна абуру. Имамди акъвазна, жамаат капӀ авуна. Яни ахвар кумукьайтӀа, гьа гьакӀа суннаярни ийизвайди, азан, икъама вири ийизвайди. Ва са риваятда асгьабри лагьана: ма чна тахсиркар хьана чун, экуьнин капӀ ахъайна. Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, лагьана хьи, ахвар квай инсанди тахсиркар туш ам, гунагь туш. Гунагь жезвайди ахвар галачиз капӀ гежар авурла. Гьелбетда, лагьай чӀал туш, инсанди ксун тийиз йифди ва экуьнин кпӀунин вахт атайла гьа арада ксуз, себебар кьан тийиз ва ам лицемердин, мунафикьдин сифет я, Аллагьди вичи саламатрай. Има редко жезвай моментар, галатна ахварал фена ва я вичиз хабарсуз ахварал фин мумкин я. Гьахьтин вахтунда, гьелбетда, ам паталай инсанди ахварай авудна кӀанзавайди. Яни юлдашди куьмекна кӀанзава, ахварай авудна кӀанзавайди. Ва ксурай лагьана жедач, ва. Яни вахтунда ксана ва себебар кьуна, будильник эцигна, зун ахварай ават тавуртӀа, патав гвай юлдашди лугьузвайди ахварай авуд я, вич къарагъвуртӀа, ам ахварай авудун, и кардал икӀ хьана кӀанзавайди. Яни инсан я редко ахвар кумукьна ихьтин са кӀвалах хьайитӀа, гунагь авай туш. والله أعلم. 225 лагьай гьадис, Абдуллагь бин Аббаса лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم йифен кпӀар 13 ракат ийидай тир. Ва лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم адет яз, яни йифен кпӀар ийизвайди. Ахвар кумукьна, ихьтин кӀвалах хьана, йифен капӀ тавур йифиз, экуьник, юкъуз 12 ракат хъийидай тир. Алимри лугьузва, ви адет вуч ятӀа, гьадал са ракат артух хъийизвай шей я. Яни ви гьар йифиз пуд ракат адет ятӀа, ахвар кумукьна тахьаназ хьуй, юкъуз къаза хъийизва, къаза хьиз хъийизва, ну йифен кпӀар кьуд. Ви адет гьамиша ирид ятӀа муьжуьд, вад ятӀа ругуд ва гьакӀа. Им фарз туш чаз, яни адет аваз хьайитӀа хъувуртӀа хъсан я, والله أعلم. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم ийизвайди 13 ракат ва са риваятда 11 ракат ятӀани, амма яргъи сураяр сятралди пара амдай тир ва лугьудай тир, цӀийиз башламишдайла йифен капӀ кьезил кьве ракат ая лугьудай. Кьезил кьве ракат, им сунна я. Ахпа уже яргъи кпӀар. Лугьузва са сагьабиди вичи Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام йифен капӀ гьикӀ авунатӀа, за квез къалурда лагьана. Лугьузва, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم эвела кьезил кьве ракат ийидай тир. Ахпа лап, лап, лап яргъи кьве ракат ийидай тир. Ахпа гьадалай агъуз кьве ракат, ахпа гьадалай агъуз кьве ракат, гьадалай агъуз кьве ракат, гьадалай агъуз кьве ракат ва эхирдани са витр хъийидай тир, 13 ракат вири. Муъминрин диде тир Аишадивай رضي الله عنها хабар кьурла Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم йифен кпӀуникай, лугьудай тир Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم Рамазан вацра ва яки амай йикъара садрани 11 ракатдилай артух авур туш. Яни Аишадиз гьакӀ акунва, رضي الله عنها, вичиз акур, вичиз чидайди хабар гузва ада. Гьелбетда, ада 13 ракат авур вахтарни хьанвайди, муькуь сагьабайриз акунва. Ва лугьузва Аишади, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام йифен капӀ ийидайла кьуд ракат ийидай тир, на хабар кьамир адан иервал ва яргъивал. Ахпа мад кьуд ракат ийидай тир, на хабар кьамир адан яргъивал ва иервал, яни иер, яргъи, яни пара кӀелдай тир. Ахпа пуд ракат ийидай тир. Ахпа Аишади лугьузва, вичи лагьаналда Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله، أتنام قبل أن توتر؟ Вун витр тавунваз ксанвани? Вичиз лагьаналда: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. Зи вилер ксузватӀани, рикӀ ксузвай туш. Ва маса риваятда лугьузва, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم йифиз 11 ракат ийидай тир, витри са ракат хъийидай тир эхирда. Ва эрчӀи кӀвалахди агалтдай тир, ксудай тир экуьнин капӀ жедалди, азандин ван къведалди. Ва са риваятда Аишади лугьузва хьи, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام кӀуьд ракатни ийидай тир, яни йифиз кӀуьд ракат ийидай тир. Ва имам Муслиман гьадис я, Гьузайфа ибн Ямана лугьузва хьи, رضي الله عنه, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди йифен капӀдайла, кпӀуниз гьахьун кумазни: الله أكبر ذو الملكوت والجبروت والكبرياء والعظمة лагьайдалай кьулухъ Аль-Фатигьа сура кӀелна, ахпа Аль-Бакъара сура кӀелдай, яни 50 чин я. Адалай кьулухъ рукуъ ийидай Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, юкь агъузна سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم акьван текрардайла, гьа кӀвачел акъвазар кьван, ва яки гьадалай са кӀус тӀимил, гьакьван юкь агъузна акъваздайла. Ахпа хкаж жедай, لربي الحمد، لربي الحمد лугьуз текрардайла. Гьа рукуъ гьикьван яргъи хьанатӀа, почти гьакьван яргъи. Ахпа саждадиз фидай, саждада سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى лугьуз текрардай, кӀвачел акъвазна, Аль-Бакъара кӀелдай кьван вахт кьадай. Саждадай кьил хкажна, رب اغفر لي، رب اغفر لي лугьуз текрардай, гьа саждада гьикьван хьанатӀа, гьа гьакьван ацукьна. Та ада Аль-Бакъара, Али Имран, Ниса сура, Аль-Маида ва яки Анъам сура кӀелдай кьван. Яни гьабур вири кӀелна. Яни Къуръандин 100, 120 чин, صلى الله عليه وسلم. Лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم са йифиз Фатигьа кӀелна, адалай кьулухъ са аят текрариз хьана лагьана. Гьа йифди, яни йифен капӀар вири гьа са аят текрариз хьана. Яни чна яргъи сураяр хуралай чизвачиз хьайитӀа, гъвечӀи сураяр кӀелиз текрар жеда. Яни, месела, Къулгьу гьикьван кӀантӀани текрар жеда. Муькуь сураяр текрар жеда. Гьа са аят текрар жеда. Идакай адет кьуна ваъ, яни гьикӀани жезва лагьай чӀал я. Лугьузва Абдуллагь ибн Аббаса сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, са юкъуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди йифен капӀ ийидайла вични галкӀанвай лагьана. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام акьван кӀвачел акъвазна кӀелзавай лагьана, вичи пис са кӀвалах вичин кьилиз атана лагьана. Адавай хабар кьуна ман, вуч тир ви кьилиз атанвайди? Яни акъваз тахьана, галатна, Пайгъамбар кӀвачел туна, ацукьиз кӀан хьана лагьана вичиз. رضي الله عنه. Лугьузва Гьузайфади, Аллагь адалай рази хьурай, са юкъуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди йифен капӀдайла, вич патав гвай лагьана, яни гьадахъ галаз санал капӀзавай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди са ракатда Фатигьа кӀелна, ахпа Аль-Бакъара, Али Имран, Ниса сура, яни 77 чин чи ктабдин гьакьван кӀелна лагьана, са ракатда. Ахпа рукуъдиз фейила гьа гьакьван акъвазна, хкаж хьайила гьа гьакьван акъвазна, саждадиз хъфейила гьа гьакьван акъваз хъувуна лагьана. Алимри лугьузва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди тӀимил кӀелур вахтар хьанва, яргъи авур вахтарни хьанва. Гьелбетда, има жемятдихъ галаз фарз капӀунал икьван яргъи ярзавай шей туш, има тек жува-жуваз я. Ваз гьикьван кӀантӀани яргъи я, гьикьван алакьзаватӀа, والله أعلم. Лугьузва Аишади, رضي الله عنها, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم ацукьна капӀдай тир ва Къуръанни ацукьна кӀелдай тир капӀунал. 30-40 аят амаз къарагъна, кӀвачел акъвазна кӀел хъувуна, ахпа рукуъдиз фидай, саждадиз фидай ва гьакӀа кьвед лагьай ракатни. Абдуллагь бин Шакъикъ лугьудай табиинди, رحمه الله, Аишадивай хабар кьунай, رضي الله عنها, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام савабдин капӀарикай. Лугьудай: Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди яргъиз кӀелдайла кӀвачел акъвазна йифен капӀар. Ва ахпа мад яргъи, яргъалди кӀелдай ацукьна. Ва эгер кӀвачел акъвазна кӀелна капӀзаваз хьайитӀа, рукуъ, сажда гьа кӀвачел акъвазнаваз дуьз ийидай. Эгер ацукьна кӀелзаваз хьайитӀа, рукуъ, саждани гьа ацукьай чкадал ийидай. Яни рукуъ тӀимил кьил агъузва, сажда гьадалай са кӀус пара кьил агъузиз. Ва лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم пара вахтара дуьньядилай физ мукьвал ацукьна ийидай тир капӀар. Алимри лугьузва, фарз капӀ эгер начагъзаваз хьайитӀа, яни инсан азарлу я, кӀвачел акъваз жезвач, тазва, гьа чӀавуз ацукьна жеда. Амма алакьзаваз, алакьзаваз фарз капӀ эгер ацукьна авуртӀа, капӀ кьабул жезвай туш гьа. КӀвачел акъвазна авун шартӀ я. Амма суннатар алакьзаватӀани, алакьзавачтӀани, ацукьна жезвайди гьа. Амма алакьзаваз ацукьна авуназ хьуй суннаяр, йифен капӀар, кӀвачел акъвазна авунвайдан са пай саваб жезвайди, зур жезвайди. Ва эгер начагъзаваз, алакьзавачиз, галатна, кӀвачел акъваз жезвачиз, уьзур аваз, оправдание аваз, ацукьна авуртӀа суннатар, кӀвачел акъвазна авур хьтин саваб ава. Ва амма фарз ийизвайда, алакьзавачиз, начагъзаваз, азарлу яз ацукьна авуртӀа, гьелбетда, кӀвачел акъвазна авур хьтин саваб авайди я. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم йифен капӀар гьатта деведал акьахна, деве физ-физ ийидай тир. Кьибледик элкъвенватӀани, элкъвенвачтӀани, гьиник элкъвенватӀани, витрияр, йифен капӀар деведин винел ийидай тир. Гьелбетда, фарз капӀ вахт атайла, эвечӀна деведилай, кьибледик элкъвена, кӀвачел акъвазна дуьз ийидай тир, صلى الله عليه وسلم. Яни чавайни автобусда, машинда ацукьна йифен рехъ физва, йифен капӀар жезвайди ацукьай чкадал. Ва фарз капӀни жеда ацукьай чкада. Месела, самолётда чилел аэропортдал эвечӀ хъийидалди капӀун вахт физва, геж жезва, рагъ акъатдайвал. Гьахьтин чӀавуз ацукьай чкадал фарзни жеда, эгер самолётда къарагъна кӀвачел дуьз жезвачиз хьайитӀа, والله أعلم. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисар сагьабийри гьарда чпиз чидайвал, акурвал Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام авунвай суннатрикай рахазва, шумуд ракат авунватӀа. Абдуллагь ибн Умара رضي الله عنه лугьузва, вичи Пайгъамбардихъ галаз عليه الصلاة والسلام нисин капӀун вилик кьве ракатнай, гьадалай кьулухъни кьве ракатнай, магърибдилай кьулухъ кьве ракатнай ва ишадилай кьулухъни кьве ракат авунай кӀвалин къене. Яни суннаяр кӀвале ийизвайди, фарз жемятдихъ галаз мискӀинда. Ва муъминрин диде тир, Умаран руш тир Гьафсади, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام кьезил кьве ракат суннат ийидай тир фарз капӀун вилик, экуьнин капӀун вилик. Ва гьакӀни Абдуллагь ибн Умара ва Аишади رضي الله عنها ва Гьафса, Пайгъамбардин юлдашар я, ибуру лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام нисин капӀун вилик кьвед, кьулухъ кьвед, магърибдилай кьулухъ кьвед, ишадилай кьулухъ кьвед ва гьакӀни экуьнин купӀун вилик кьве ракат ийидай тир. Ва гьакӀни риваятар ава, рагъдан купӀун вилик кьвед ийидай тир, са риваятда кьуд. Ва гьадис ава, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم рагъдан купӀун вилик кьуд ракат суннат ни авуртӀа, Аллагьди адаз регьим авурай лагьана дуьа авунва. Ва са риваятдани нисин купӀун вилик кьуд ракат суннат, кьулухъни кьвед. Са риваятда, яни, ихьтин савабар ава лугьузва, нисин купӀун кьулухъни кьуд ракат авуртӀа, яни кьуд вилик, кьуд кьулухъ. Ва гьадис авайди я, 12 ракат суннат ни авуртӀа, женнетдин кӀвал эцигда лагьанва Аллагь Таалади. Ва абурни экуьнин купӀун вилик галай кьвед, нисин вилик галай кьуд, кьулухъ кьвед, магърибдилай кьулухъ кьвед, ишадилай кьулухъ кьвед. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم кӀвале авайла ва яки сеферда авайлани, са чӀавузни муькуь суннатар тавуртӀани, яргъал рекьер авайла, витрини экуьнин купӀун вилик галай суннат са чӀавузни тергнавай туш. Ва лугьудай тир Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, экуьнин купӀун вилик галай суннат дуьнья ва дуьньяда авай кьван шейэрилайни хийирлу я. Бес фарз намаз гьикӀ хьуй? Экуьнин купӀун вилик галай суннат дуьнья ва дуьньяда авай шейэрилайни хийирлу яз хьайила, фарз гьикӀ хьурай бес? Адан саваб, адан хийирар гьикьван хьуй? Ва гьакӀни гьадисра атанвайди я, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, гьар азандин, икъамадин арада капӀ ава. Яни экуьнин купӀун вилик гьелбетда гала, нисин купӀун вилик галазва, рагъдан купӀун виликни кьведни жеда, кьудни жеда. Яни садни тавуртӀани са гунагьни авач гьа. Магърибдин виликни кьвед жеда авуртӀа, ишадин виликни авуртӀани жеда, азандин, икъамадин арада авайди ийиз кӀанзавайдаз. Гьадисда лагьайвал, нафила капӀар я, яни савабдин. Ава раватибар, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام адет яз гьамиша авунвай. Яни пара вахтара авунвай. Абур нисин купӀун вилик кьуд, кьулухъ кьвед, магърибдилай кьулухъ кьвед, ишадилай кьулухъ кьвед ва экуьнин купӀун вилик галай кьвед. Ва гьакӀни йифин витрини ада са чӀавузни чна лагьай тир терг авур туш. Яни чун лап галатнаваз йифин капӀар, месела, пуд ракат, вад ракат жезвачтӀани, гьич тахьай са ракат авуна ксуз, витр тавунваз ксузвай туш гьа. Ва гьакӀни Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم дугьа капӀ ийидай тир. Яни рагъ хкатна, примерно са 15-20 минут алатун кумазни башламишзавайди. Та нисин капӀ жез са 15-20 минут амаз акъваз хъийизва. Яни гьи арада. Са риваятра кьуд ракат ва вичиз кӀандай кьван артухардай тир. Бязи риваятра муьжуьд ракат, бязи риваятра ругуд ракат дугьа капӀ ийидай тир. Ва гьадисда лагьанвайди я, 360 садакьа гана кӀанзава гьар са инсанди. Вучиз лагьайтӀа гьадисда атанвайди я, гьар са инсандиз 360 жалгъа ава, гьар са жалгъадал, яни суставар, гьар са жалгъадал садакьа гьалтзава. Ва лугьузва хьи, дугьадин кьве ракат суннат авурла, гьа 360 садакьа гайи хьиз жезва. Лугьузва Абу Саид аль-Худриди, сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم дугьа капӀ ийидай тир, яни гьар юкъуз, садрани терг ийидачир. Ахьтин вахтар жедай, тергдай, гьич ваз хъийиз аквадачир ада. Яни ийидай акъвазар тавуна, акъвазардай, яни вообще хъийизмачир хьиз аквадай. Гьахьтин вахтарни жедай. Бязи риваятра атанва, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام давамлу яз, яни постоянно зугьридин вилик кьуд ракат сунна ийидай. Адавай хабар кьурла: я Расулаллагь, вуна давамлу яз, яни гьар юкъуз гьа арада кьуд ракат суннат ийизва лагьайла, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьана: гьа арада цаварин ракӀарар ахъай жезва. Заз кӀанда гьа чӀавуз салигь амал, хийир, ибадат хкаж хьана вичин. Лугьузва сагьабиди, вичи Пайгъамбардивай عليه الصلاة والسلام хабар кьуналда, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام кӀвале ийизвай ва мискӀинда ийизвай капӀарикай. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана: ваз аквазва зи кӀвал виридалайни мукьвал я мискӀиндиз, вири кӀваларилай. Амма заз суннаяр кӀвале ийиз пара кӀанда мискӀиндилайни. Фарз капӀ, гьелбетда, мискӀинда. Редкий вахтар хьанва суннаярни мискӀинда авунва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, яни къалурун патал гьа сагьабийриз, яни икӀни кӀанда, икьван авуна кӀанда. Амма гьадисда Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьудай, Аллагь Тааладиз виридалайни пара кӀанзавай капӀар кӀвале ийизвай суннаяр я. Гьелбетда, садазни таквадайвал тек, фарз капӀунилай гъейри, фарз капӀ мискӀинда жемятдихъ галаз ийизвайди я. Гьелбетда, яни микрофон галачиз, азан яй вахтунда ван къвезватӀа, гьабурун хиве авайди фарз я, вад сефер мискӀинда авун. Яргъал алайбуруз гьелбетда фарз туш, амма атайтӀа гьелбетда савабар я. Къадамар, вири савабар ва дережаяр хкаж жезвайди, гунагьар михьизвайди гьар къадамдиз, фидайлани хкведайлани. 252 лагьай гьадис, إن شاء الله, къвед лагьай, къведай тарсуна давам ийида. Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام савабдин сивер кьурвал عليه الصلاة والسلام. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.